Molti di voi sicuramente hanno giocato da bambini u jocu di acchiana u patri cu tutti i so figli. È vero? A proposito di padri o no, è vero? Alzate la mano, chi è che ci ha giocato? Un viu niente, un viu niente. Comunque, sì, si vede un movimento, sì, sì. Esatto, sono in tanti. Ho pensato di scriverci una canzone, perché secondo me le cose funzionavano così, cu acchiana u patri cu tutti i so figli. Che è in do settima, giusto? È una canzone un po' rock, quindi mi viene di stare su con piede perché quando... Acchiana u pa cu tutti i so figli. Acchiana u pa cu tutti i so figli. Acchiana u pa cu tutti i so figli. Quattru e quattru ottu, scarica lu bottu. L'aceddu cu li pinni, scarica e vattinni. Una, due e tri, una, due e tri, e una manca la luna. Due, due, tre faciti a via di re, quattru spezzatori, cinque batticciappoli, sei tamburini, sette piombini, nove na culata, camici da scucire, che bella sta scucita! Acchiana u pa, acchiana u pa, cu tutti i so figli, cu tutti i so figli! Acchiana u pa, acchiana u pa, cu tutti i so figli, cu tutti i so figli! Acchiana u pa, acchiana u pa, cu tutti i so figli, cu tutti i so figli! Acchiana u pa, supra mamà, e fanni. Shut up! Hey! Giuseppe Greco! Dove siamo arrivati? Sì, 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 sì.